Kristrún og ég elska hesta. Ég þekki hest sem heitir Félag. Þannig að ég er að taka þetta vídeo af því að ég ætla að taka þátt í jólastjörnunni. Af hverju? Af því að ég vill syngja fyrir fram fólk í hörpunni. Ég er að fara að syngja A Million Dreams. Special.